Ngakingia na indo mwancho murigere rwegeta seni kya Ndizi TV nabwo bwansu mu usingwe kena nogenderete kwebwati ko gosina kwegokya asoko bwatia emirobero yonsi geta seni kya Ndizi TV cyaragire Chinsa Isato cyabona magoroba ekerongo kwarigania SMS ya Amayia iri nkomanyuna nara ya yankwariganeretie asenchera ere yobwekiranu korenderi tanganike gimati gatranyore gatiari nkwariganeretie asenchera yobwenge. Kuna komiti yane nkochia eje korigere na kichibasi ya serikali chigotumeko erantu abwate komiti kamati ekorigereria obotumeki bw'enibo ya serikali nigo yatware bikaro korigereria na kichibesa cyabeire chigotumeke kaunti ya Nyamira agite ndwanya korichibesa togo chatwata we biara byangire bali bakonyora obokonyi bwa serikali nsi omurobero inwa jamii kaunti ya Kisii kwe murunganiri obokoreri bo murobero yo. We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Omokonyi bo murai wense kogania bagambi nabo busabo burendiko bwatrana gokoro botumeki bwa mariogo yogotindia ananaseke goliegeke. Ayo muna mango mwancho murigere ngo kwariga ninkomanyie asenchera ere yobwekirano ekerango kwenyorere nabako gendera gotonyora asensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyorwe wetra Ndizi TV News nabogo tweet wetra @Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tonyorwe wetra www.ndizitv.or.ke erio togendere go kumanya mankere triane Evelino Sero tokobwatrana nere Joshua utakweneke muna wekeire asensemo yebimanyerero tete toshage korwase county ya Nyamira awase ekiombegia Public Interest and Accountability Committee wose PIAC litkoria rero kyabuga gukora egeikaro asensemeyo nenchira yemo yo korigereria ya neigoro yobutumeki wechibesa che serikali echo chikwenanwa ase serikali ye county nanya boni go amabori abagakurwe wobo chiase omo secretary we county yo Alsmanoti omo waziri wenibo Emilio Nkaga abwo ase baba kwerereria mabori kubwatikana no bokoreri ase serikali ye county ya Nyamira ase chibese cyo cyabere chikoena no kurwa ase serikali murobero yo ni gora wano munyakero gobeke umbekyo Kenya meino buna tokumanywa no muri kyoito job monkey documented risk management policy and reports. Maiga yomo director service chokoringoria obotumeki bw'enibo ya serikali orusagerwa Nyanza Wilson Maiyo gosokia oroboti orurwa bwate amaborio igoro obotumeki bw'enibo ase county Nyamira nigo ekamati yokunenkia obotumeki bw'enibo ya serikali ekora unomo MCA ogesima Ken Nyameino erinde komanya oboene korwase ewizara yenibo. If they are saying they are going to interrogate now, I'm there. If it is tomorrow, I am there. If it is the next week, I'm there, Chair. So mine is only the technical bench to support the committee. Abo baikara nabo siwe kamati yo elinde kwereneria amaborio nomori kibwe kaunti Nyamira ntenenera Alice Manoti nomo waziri bw'enibo Emily Ongaga egati amabori bari komanya nechi projects taraba kigotabokigwa okoriko kwa bakori emeremo asenchera yobotutukano obotumeki bw'ekibesa kyabekire nsemo asengencho yokorwania oborwaire bwa COVID-19 namaborio ande Ameres is irregularities in employment. Njia watu wanaandikwa hapa including the service board itself. Kuna pesa ya COVID-19 ambayo ilikuwa 2020 mpaka saa hii ile kazi ilikuwa ifanye ichaonekana ichafanywa and the way even the contracts are awarded. Nigo omwaziri wenibo Emily Ongaga atwara chinga kichinkongu asengencho atabugoleti egati ya masakaraga neiri. You have presented yourself here to discuss the said response that you sent to us. Do you have a copy of the documents that we asked for? So for today, we're going to miss this and again miss the other documents which should be attached. But I cannot request Senate to postpone the way you have requested us to postpone. Isn't it? Yes, Chair.
Eh? Yes. So from there, are you fair to this committee? asateba ekikeirera gutacha na masakarayo no gutatwara chinga kichisaine asoko ya ligia Consolidated response from all the departments and also for them to look at the evidence. It is a report for the financial year 2019-2020. So Chair, we actually needed some bit of time to put together all the responses and as well as also prepare the evidences like the honorable member is asking. ekikeirera ogosukirwa bosio kwegeikare kiombaka chitariki isano na ibere chiomotienyi okobwati egento kiagera ntwagenderera twasukirwa chimo tutare 7 na sengenjo batatuete chingaki batarete amang'ana aria atakire koinangigu mapema bona bacha nayo nande budget noro etwabata babachi konyoi igweta abantu abatete korera Gusii abantu ba county egas Kuruase kaunti ya Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Miamo na omurikeito Job Maangi asoroboti ururikiranu Kuruase kaunti ya Nyamira. Abakonyi babagambi na boigo abatineli bechi wodi au ime kaunti ya Kisii nigo baenekire na nigo baochigo chamo kubwatirana erio gukora obuneri obogendete kwenekiwa kubwatikana no kwena na chifom choborimo ase chibasari cheskuru nigo batebire buna chibasari echo nigo chikwenanwa oka Kuruase obisio mugavana na kuburia abantu koba maiso omurikeito Ndemo Stephen noroboti urase obwikiranu. Chinkuma chechibasari chechiskuru chitali chiekene chabire chikoranda ime binyoro. Wetero Musako Motindi oraunaba obisabe county ya Kisii ime Kisii Central Ward nigo gati ababwatani korwa chisaiba chia mwembe babwatune chifomu echyo na goikigwa segeta seni kya bosongo. Narangiri kunomo admin ontebinga chifomu chia chakire koni guchyo bolimo. Yagera narangiria abasikali bane twari gichinchera twagora chifomu ororo yagera twabwato mungwano uyu. So abantu baitu bali bagendererete kong'ainu ng'a chifomu chiasokire gochakera bono iga ne chisaimba barimo koni kamuranje. Abamuranisi ko bari ko barigi mogotoka mokoimukeriwe egetambo kerekenene mono. Joshua Oire ward administrator nigakwene kibuna omuroberi bwo kwenanwa gwe chifomu chia bisio mugavana okisi Simbarati turachaka bene asamenye basabiruko bamaiso mbali ananigu nabakora barase binyoro bakorusia na gonchokana na chifomu chie county chitabwenereti twatangasire kirase muna county yenyene terasoki chipasari chifomu chichipasari undi bwensi oratoke kagosoki chifomu echyo okong'aina abana incho kubasaba chibesa okoboko gweseka no gotambe igakobwatu nande mukeguli chikori inene mono korengana ne county act ne serikali nwere muregeta maiso gochakira mo chief nimbwata ba enforcement bana egaiga ane tubwate police goikoiru kotini ogambigwa maneri chiko yokoibera abana inchi egekora chifomu nchira akora kekeke nchirasoka nigo timong'ainwa kababaremereri nimba tobogima bwakongire murigete chibesa lakini bono murigo chinyora gwetire cyber ntobastangasire karo chifomu chiabire tayari moche moichuri to saini moyo guchibesa abakonyi babagambi na baraboni go baenekira imbabe maiso kwenekia oborianania aserieteria chifomu chie county ya Kisii mbori go chikobao asa barimo bagikeria gubokong'u ari gusaba bamenyi banyaura location na Kisii county asobwagare baba baremereri baganye mugavana itana cha soki jibasari chiae ninga kiara chisoki na chilonchiero omonyene digere bamanye gochioya igo bana inchi nariko basaba ng'amu ayerera kogenda chisaiba kong'ainwa kona kogora chifomu echyo ekero chiraike ndobeke jibarasa intu abanyene tobatangasire nechi basari echinchi base chobisi cheito nechobisi chomo ward admin ase chirabe chikuoyigu naende twa verify nyuma mutarachirani chifomu chia county government chirasoka kichirajiche tio chibwati serial numbers andi chama chiarwa wanyanyanjwa chia chia 3 tomanya namba ngapaka ngachana nyanjwa wanyansanja tomanyira ngachachio wanyengio nganyo tomanyira ngachachio wanyengi stawni tomanyira ngachachio waracho namba ngapaka iranga batwara chia no machoka gabre ntuga seitun buna wajibu kichira buya no saini work ani ndolko ole besa inju no basainiri
kero cha chirbono no tole igo gwansira rero murante ne inega iga ai muno gotoka kurusti form chigoko niria banta se saipa yago igo kobwatu na kumuke uri chiko goikera bono chifomu chechi basari chigenderete kwena nwa nchiri cha bajumbe cha CDF na chiri cha bisiomo women representative kuripoteria Ndizi kurugeta steni kya banyimbo kya Busongo Kisii Central Ward erietariane Ndemo Steven Mbia mono murikeito Ndemo Steven ase oroboti ororo ikirano mancho muri no nengana boigo yabeirege kugikerwa no mo MCA bwe ward ya Ibeno Steve Arika oyorurege kurege tindi go cyasi bali bonsi bakubwatrana asamangana yo bulimo abantu mbale babeire mekora bachakire ko ni chifomu bagoteba ne pasari ya Kisii County pasari ya Kisii County mbono twaete supplementary budget wetera governor yetu Simbarati igo besanchiraja neji pasari chifomu karaje akire mu kinyole kurwase cyobisi cyabe MCA and njitwale serial numbers igo aichiga chinde chikonyakonigwa ni chikire abantu babwate fake yo gokonere form report ya se police usase county council usoli bwese no nintu aba MCA tsenyara benko niale form echiga egere abantu babwatu mbachaka koliana ni abantu nabande mbaro bayweto bororo nga chipasari ngo chachire bono batagite gusaria emioyo y'abantu nga chifomu nkoni guchire igo no kubatebi ngati abantu baito balemereri epasari chifomu konya chire sikoni cyo mujumbe ne pasari gendete bono iga go chifomu ne yo women lab mungina Doris Donya lakini eyiga ya Kisii County abantu mungaineka na inu abamoko ni chifomu ase chisaipa onyo monto koboliringa form kieroro motebi echi county pattern chiraja tigako motebi enchiro como pur intelligente kende yonsi ingoko bae orosi chibesa tigatubwaterane intokorera abantu banyasaye bobe abananchi bali bagenderete konyora obokonyi bwe serikali nse umuroberi omanyikanite buna inua jamii nigo bagebe murunganire umuroberi yo asekeria bagoteba buna nobokoreri obubeko rwase abateneri litkoria rero bali baye bali gose bali besokia kwerikia asesemo yatendere nigo be murunganya asekeri bateba buna nigo baboka mapema goikororo kolende bali abakubalikia tibaigeti ororo oigo nigo babere bakwe murunganire ya chimashini echo chigotumeka ase okubalikia Murikeito Josephat Amisi na mange ensemo y'abantu abagotuna boigo bemenyete amono barema nigo bemurunganirie enchera eserikali gendete ko begwakana enibo elia ya inua jamii onkonyora chibesa chia abana nje buno moboraka nalendera abana bati koruchula intwanya konyora besechi twabere tokona seji agent nturiko egu nabono kurtwate beti gutochega iga saa moja ya mambi kurtwaga igetega iga paka bangina bagatuno barensa iga ntura igubesa bakabona iga tuikaranse tuganyete ntumeti gusengo fauru tore bakabona iga ngagende tago ndikurije besechi ende ngojiko iko byara bikanga bakandenda bosongo songo ngando bakandenda nyamarame nyamengo ikoro bande binana baya ochogende ogende ogimbo kibesino chikari abo byari binu byangere narwana kraki na charero nigo bayakwana ayali tukulia rero ase skuru ya bamure asengera aso muroberi iboko na chibesa eyunyara ko bakorekana ase boigo wikira Chinsa isano chabono mambia konyora abagente bali bugwakana chibesa tibaranyara ko bagwika ase nseme yo elinde banyara ko bagocha ko muroberi yo bugwakana abantu abo chibesa chiabo twajira kurumambia twajete saa 12 paka bono saa 5 nturara banda igonto cyane gete muroberi yo onye ndiko yari kunyarikana serikali to change ero lengirera lete konya banda bataka abangina abajandike tabasira irinsa iga nya babisa mari gotokonya muto butataga no ko butakinga keito ntonya gotaje para kira itu chibesa gocha asito kuna tame mano origeri boganga sega kare origeri magenje sega kare abanda na no tortendere atwensi nande kene nkene bakani basanjukatiki nkiyo nga irete one togote bunga toikaranse getiga tuganye bona bo toikaranse tuganye tekene nkiyo response ndete yo tuganye baka Chinsa toko ego nikesi bo gotora igu to ego totairina na botoko irane kya bangi no che no barensa bangi na bagotu babora kabuna antwe birema no bikaranse nsa iga besa nchiyo twanyori abangeni ko banyara ko bakwe murunganeria ase ebyara byabo byanyara ko babiko bachanda twakire
no mwaka mwate miaka 91 bono togo se tote biala biasira lela somo renga serikwa mo se tabirende la nya biasira matera ini bono ntura beka bisinyi nigo bono nonye abateneri babantu abo bagotu baburirie serikali nyare ko bagotumia omoroberio onde omwao bokoena na enibeyo gati abo otomerwa chibesa chiabo gwetera ase chisimi chia abantu abo abagotu Igabono serikali tigerige njera etumira abantu abagotu chibasa sesimime na lera ababere raisi asenge jo access chibasa serikali ata wasonye mba koraigo na ande baramente problem ase yende bona bangina bande basirairi wengine wamerara wengine ni wagonjwa bona ombilangu ni hii serikali ingechange mradi afadhali watumie hata simu uwe wakituma hizo pesa kwa simu ndio maoni yangu ya leo nonye nabo nigo abagenti b'ekibingi ekyo banyarako bagwikirana enseme Chinsa isano kyamambya asebo igo omorobiri bokwena na chibesa onyarako bagogochaka kurende oira ekerokere egetambe kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa enseme atendere yere ime constituency ya machoge chache ime county ya Kisii elitana Josephat Hamisi Miyamono Morikeito Josephat Hamisi ase oroboti orore kiranu nigo yarro kanire na abasacha nene nigo bawetera emechando au eyeko irera no nyabanke babokwerusyo bomoyo gose gonyora amaroire nabo igo gotwara chisegi ekyo keire ensemo yabasacha kurwase county ya Kisii gochamo na gochakie kiombe ekyo kerengete gosemania igoro iyo wetanga kurwase amakongu yechingencho au Morikeito Brighton Makori no oroboti orwaso bwagare Magega yabasaja korekana gutwara imechando au sorongo rwa Gusii ekyo gekwirira kwerusya moyo na kurusya bando moyo nigobono ekyombe kemo yachakiwe sorongo rwa Gusii eyo jikwena kibinango kwana nakire amangana alengete abasaja mkutano hapa wa Premen Conference tukiandaa mkutano mkubwa wa wanaume katika jimbo la Kisii na ajenda kuu ya kufanya mkutano kama huu ni kwa sababu ya visa ambao vimetokea katika hii ponde la Kisii County. Bakuragwa no munyakerobo bwekiombe kyo Charles Mugaka nigatebiruna ningikiakerete bagachaka ekiombe ekyo. Sawa na sana wanaume kuchitia kitanzi, vijana kunywa pombe zaidi, kutatimisha malengo yao kama wanaume katika nyumba. Sasa leo tumekuwa na mkutano hapa mkuu ambao tutaandaa mkutano mkuu ifikapo siku ya tarehe 14 kuyaongelelea masuala ambayo yamesaa kuwa changamoto kubwa katika hapa eneo la Kisii County. Boigo nigo banyarire bagosemia basacha guterusya moyo ekaro igo solinde lyonsi ili abeire. Men should not die. Men should not kill people. That is why we've taken the initiative that we must talk amongst ourselves and solve our problems as men. The mental thing, the social thing, our social life. That is the major reason why we formed the men conference. We want to go out and educate the men and the boy child that is not all about fighting, it's not all about taking things physical. There are so many ways that you can share with other people when you have these problems within our families, so that they get solved in a more friendly way, so that we don't go physical and at some point maybe cause more problems in our families. We are going to make it a very big thing in the whole Gusii land. In fact, this is going to be big, and we are calling all the men that come and join the men conference from Kisii. We shall expand it to the larger Kenya. Tutatumia muda wetu kuongeleshana kama wazee ama vijana ili angalau shida huyu akonayo na huyu unatafuta rafiki ambao unaona kuwa huyu nikimweresha shida zangu sinaweza. Boigo mbanyarire bagoteba ekirenga kyumo sangano yo asebono barengetego chigotwara musangano monene ase county ya Kisii. Tumepanga chinzi ya kutembelea wale wazee ama vijana wenye wameadhirika na mambo ya mental illness ambao imekuwa changamoto kwa kila familia. So tumepanga katika hii mkutano, tumepewa siku 7 tupange vizuri na tupange siku ya kutembeleana, kuwatembelea wenye wako na shida za
mental illness ambayo inafanya watu ambao hawezi elewana vizuri. Nguripoti Geteseni Candice TV Etheriane Brighton Makori. Mbia mwana omurikeito Brighton Makori ase oroboti ororo ikiranu ekiombe kiabochi Council of Elders ritkoria rero nigo bachamo na kubachora abarai babo abo barachie kubara aso wikirania emerobero yonsi ase ensemeyo murobero yo nigo korekana ase ensemo yatendere awase balia bachoro ababakoria chiria cyo kubwatrana eriogo sukia mutwe amagendero ase wodi yabo chitendere ninde no mogoko mono ase nginjuri tukeriria rero panjorire mune chairman orabo kubara aso engakiyero guchibosiga iga so inche muno muntu gonda akore gasi n'abantu baminto council ne community engima ekero ndabe nkuba console tari inche ndabe final inche ne kwende yane executive yane we shall propose lakini abantu abanyene council nere ratify nere koleta ebintu byakorekana muna abantu batagete tigaba gaka babochi bakori gasi n'abangina ekansu iyi ni yikura omochi ibwatani omochi imanya ngakimachi bochi egenderete ebe mangere ebe mbochi ngumbu ebe nkebere nturi go turiga igasokore tubwamo n'ubwanchani naba bagosobisi babe nabaro batwara maskani tokore gasi yu togokonya omochi ntokore gasi bune ye bakorete baorogeti koba siasa tibago yogokonya omochi bakaswasa abana siasa ime bagasaria erieta ria omochi ekera togenderete ase omokutano oyo naende ekera togochigwansa gokora egasi yokoreta omochi bwensi amo na korora ng'a amagenderero achire ase ebinyoro biaito iga gose ase chisublocation chiaito echibere bochi chache nabo igo na kebere igange enene nokoreta abantu baito amo n'amagenderero eserikali yaito yaretire ang'a iga erinde aikere abananchi baito muneganeiri Omurai wense Dr. William Samoei Ruto nigaenekire bune serikali negenderete kubwatrana ne Chinsa chinde eriokobeka obwamateburo bwa matunda gukwana chinga kichoko igora embassy ense ya Kenya asense moya Dakar ime ya Senegal nigo bayigateba buna serikali ense ya Kenya nechegosira ababwatani ase sector awo ananase sector yobonchoreria eriogo ikera amabaga yowekinya chinga kiechyo Ruto bayiganigaenekya buna ambacheko igora embassy sense moya Rabat Morocco ase enchera yo kworobia boigo gokinia obokoreri ase Chinsa chorogongo rwa Africa. Any investment, any business, any trade that doesn't have Africa in the equation is trade that is short-sighted, because a quarter of the world population will be living here by 2050. This is where you have the youngest population in the whole world. This is where you have the highest returns on any investment. Energy, the innovation, the creativity of the world deposited in our young people for the future. And therefore, this continent needs to be connected. And I'm very happy that you are making suggestions on how we can connect our continent better. We can connect Kenyans wherever they are in this continent better. You have my assurance that the government of Kenya is going to do everything within our power to ensure that Kenyans living in this continent, Kenyans doing business, working, trading, investing in any part of our continent have the requisite support from the government of Kenya. It is the reason why, for the first time, I created a whole state department with a permanent secretary in the Ministry of Foreign Affairs. Because diaspora is the future. We have the best human resource anywhere in the world. And we want to leverage on the human resource advantage that we have. Hardworking, creative, innovative, go-getters
We want to make sure that we leverage on that human capital to grow Kenya, to grow Africa, and to build our economy. Ekiombe kia Intergovernmental Budget and Economic Council IBEC nigo gyachorire kamati eyuego chia koroberia chibesa chirichikoena nwango chia serikali chia county okwana magega yogo ikero koiwana nekiombe kia bagavana ekiombe kyo bagi wechibesa nabaigo ensemo ya treasury amo nabo bisaba nene serikali chonsi nigo omokonyi bomo governor ogusomo konyi bomo raiwense Rigathi Gachagua aine kiabuna orobotio Kranundo chikwenanwa aseka KKM erebosio nigo baiga ate of serikali yeruete erigo ikrania amagania ao na komentabu na omurai wense Dr. William Samoei Ruto na chigokora ege karona bagavana bonsi erikugaya na umechando gusama kongwari araroro asegati serikali chech county na baigo serikali enene. We have agreed that the Council of Governors will constitute a small team to engage with the Salaries and Remuneration Commission with a view of coming up with an acceptable solution. We have had a long discussion over the division of revenue. The Council of Governors was asking for about 425 billion shillings. The Commission of Revenue Allocation was proposing 407 billion, while the National Treasury was proposing to upgrade from the current 370 billion to 380 billion. We have not been able to reach a decision, but I want to confirm that all the participants are alive to the current economic situation in the country, and therefore there was a spirit of give and take, but we have constituted a small committee to hold further discussions and in a week's time come up with a solution as to the exact amount that will be agreed on as a share of revenue that will go to the county government and resources to the counties that have not been achieved for a long time. To cure that, the President has agreed to hold the governors for a 2-day retreat early next month to discuss all those cross-cutting issues with a view of coming up with solutions, and that forum will also will enable the governors to interact with the President at an informal level, to build relations and to strengthen the relationships that are going on very well between the two levels of government. Omukonyi bw'omurai wense Rigathi Gachagua nigaboririe abagambi bonsi amo nabo bisaba lya batenenerete amangana y'oburendi kobwaterana eryo koruwania amaryogo yogotindia gokwana ime county ya Murang'a chinga kichogo kya omurobero w'ekibasari nigobo igo abori serikali chech county gokeania okwena na chi license ase ebinyugwa byogotindia ebyateba byabeire bigosaria ekegori kya mambi nigobo igo agania abo bisabo gotaisonani na mangana ge siasa. Tumemwambia hawa county commissioner na deputy county commissioner, assistant county commissioner, chief na assistant chief, kazi yao ni kusaidia wananchi. Saa hii wako kwa mambo ya kuandikisha wakulima. Wamekuja kwa mashamba yenu, waandikishe wakulima, tujue wakulima ni wangapi, mkulima analima nini, ndio fertilizer ikipatikana unaletewa ile inakufaa. Tumemwambia hao watusaidie kwa mambo ya kupanda miti. Tumemwambia hao watusaidie mambo ya kutengeneza mpaka. Mambo ya siasa wawachie sisi. Kazi ya siasa hawawezani naye, ni kibarua kingumu. Hata hao polisi tumewambia kazi siasa sio kazi yenu. Kazi tunataka nyinyi machief mtusaidie ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Murang'a, we shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi mumeenda kwa siasa. Sasa murudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Bar and restaurant tupeane moja kwa town.
Hii ingine tufunge, wafugue saa 11 mpaka saa 5. Mimi ningetaka niseme tafadhali, County Commissioner na watu yako na polisi, nimemuomba kwa heshima, kwa unyenyekevu, tafadhali fanyeni kazi, tuokoe hawa watoto tafadhali, namuomba. Please swing into action. Let us deal with these issues. Let us save the next generation. Mancho murigereri goikiraga iganongo kurira Amayia ye Chinsa Isato asenchera yo wikirano ikirongo wakirangambia mono asogochora kobana inche goikomerio nyora nabakwendera gotonyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube ningora tonyora wetera Ndizi TV News nabogo tweet wetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito ningora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gukumanyia amange eritriane Evelyn Osero twawatrana nere Joshua Uta kwene una goikeire asensemo yemanyererio naboigo Petronila Mukeira uyo eneke una chibichanerio gichya goikeire asenchera yabene gukuganeria uburigereri boro bya semero bere yonse naboigo obutko boro botereru